Ишембай районының Кинябулат авылы Юрматы ырыуына караган борынгы башкорт авылдарының береһе. Арслан елга һыуынан гайрәт, Тәйрүк һыуынан ҡөҙрәт алып, эш һөйәр, моң һөйәр, саф күңелле кешеләр яшәй был ауылда. Кинябулатта авылның гына түгел, иленең тарихына ингән шәхестәр тыуган. Быны дәлилләү өсөн Әхмәт Зәки Вәлидиҙең тоғро сардары Әүхәди Ишмырҙин, Советтар Союзы геройы Тимер Булат Халиков, мәшһүр йырсы Венер Килмөхәмәтов, фәлсәфә фәндәре докторы, Башҡорт дәүләт университетының проректоры Баязит Ғәлимов, күренекле шағир Риф Мифтаховтарҙың исемдәрен атау да етә. Был исемлектә бер оянан сыҡҡан 6 бөркөт айырым урын алып тора. Хызыр Хафиз улы Шаһиевтың уландары булыр улар. Халҡыбыҙҙа ата балаһы хур булмаҫ. Ата ғәйрәтле булһа, бала ғибрәтле була. Аталы бала арҡалы. Атанан бала тыуһа ине, атаһы юлын ҡыуһа ине. Ата һөнәре балаға мирас. Атанан күргән уҡ юныр. Атаң усағын һүндермә һәм башҡа мәҡәлдәр, әйтемдәр ата тәрбиәһенең әһәмиәте, атай наҙы, атай ҡәҙере тураһында һөйләй. Хызыр Шаһиевтың улдары тыуған ауылына ҡайтҡанда иң беренсе атайҙарының ҡәберенә барып зыярат ҡыла. Biz tevinde soğuşa gittiğinde yalanda durduk, Kıldavşe'ye. Şundan gittik. Kayıtkaç, kolxozda Kıldavşe bulup bir neçe yıl işledi de şundan. Bir direktör kolxoz edip koydular. Bir neçe yıl şunda işledi, şundan sonra. Türlü işte işledi. Azaktan. Ağit da buldu. İşlegenisi. Çünkü ağır işlerge yaramaz. Aranın iki, iftari grupun beni bulup kayıttı bir. Фәтих апай, һеҙ үҙегеҙ сығышығыҙ менән хәҙерге Мәләүез районы Йирген ауылында. был яҡтарға акушер курсын бөтөрөп, нисәнсе йыл килгәнегеҙ? 40-нчы йыл. Февралында килдем. Һәм шунда Кинябулат ауылы егете Хызыр Хафиз улы менән осрашып, шуға тормошҡа сыҡтым инде. бер-берегеҙҙе яратышып, Матур, татыу йәшәдек. шунан һуң һеҙ Хызыр ағайҙы фронтҡа, һуғышҡа татып ҡалаһығыҙ. Озатам. Һуғыштан ҡайтҡанын көтөп алаһығыҙ. Көттөм. Вәғәҙә биргәс көтәсең инде. 45-нче йылдан алып, уның вафатына хәтле бергә йәшәгән. Бергә йәшәдек. 53 йыл йәшәдек. 53 йыл. Алтын туйҙарҙы үткәрергә насип булған икән. Һәм һеҙҙең өлкән улығыҙ Марс 46-нчы йылға анан ҡала. Мәҙинә. 48, 49 Харис, 51 Ғәли, 53 Хәйҙәр, 56 Мәғия, 59 Әлберт. Һәм Әхәт 63 йылның декабрендә туды. Хәзер ағай йырсы булды инде. Йырлай матур икеләре. Йырсы булып йөрөмәҙ. Былай йырға матур. Моңно көйінді тауышы. Нендә йырҙарҙы йырлай торғайны? Уралны йырлай инде, шул Азаматны йырлай торғаны. Ашҡаҙарҙы. Түгел, Ашҡаҙарҙы да матур йырлай. Шунан шақты көйін йырлай торғаны. Улдарына йыраусылыҡ нисек күсте? Соң шул бергә ултыртып, бергә йырлатып йөрөтә торған юлаларны. Ҡайҙа йөрөһәләр бергә ултыртып? Малайларын үсә килде, бергә үҙе белән йөрөттө уларны. Һәр ваҡыт. Шул мәҙрәсәләрҙә булсак, бәләкәй генәләрен баҫтырып йырлата торғаны. Атасы ҡушҡас йырлайҙар инде. Аталарын уважайттылар, атын сүҙенә сыҡмаҙылар. Бик улдарың ҡаты тоттом әллә? Атай булғас, атай булды инде. Атай булған тейеш. Һеҙ ҙә уға ярҙам еттегеҙ инде. Бәй, шулай булмай. Главный хатынларҙа инде атайны атай итеп йәшәтеп. Атайҙың авторитеты, абруйы әсәйҙән дә тора. Әсәйләрҙә. Балалар бит алар ҡайҙа булсаң шуға китә торған ваҡытлары. Шунда инде. Былай балаларым матур булды. Әйткән сүзне тыңлаҙылар, уҡыуға тырышылдылар, эшләҙеләр, итеп.
Бынан 2 ел самаһы элек Өфө иген адыктары комбинаты эшмәкәрлеге көрсөккә терәлеп банкрот игълан ителгәч, 1999 елның май айында Башкортстан Республикаһы Министрлар Кабинеты итәкчелегенең тәкъдиме менән арбитраж суды Марс Хәзер улы Шаһиевты комбинаттың тышкы идара итүчеһе итеп тәгаенләй. Тәҗрибәле итәкченең әүдемлеге, базар икътисады шартларында идара итү маһирлыгы хәлде ыңгайга үҙгәртә. Бүген республика буенча буйдайның өстән бер өлеше, кара буйдайның 97%, катнаш адыктың 60% был комбинатта эшкәртелә. Бюджет менән исәпләшү яйга һалынган. Ярдәмче хуҗалыктарда эшчеләр өчен ит, бал җитештерелә, яшәү шартлары яхшыртыла. Эш хакы сагыштырмаса югары һәм вакытында түләнә. Атайдың нимә дип әйтәйем, ул безгә мирас итеп һәр вакыт әйтә торгайны. Улдарым без 6 ул бит инде, 2 кыз. Балалар атайдан калган байлык, мөлкәт ул бүген була, иртәгә булмаска может дип. Главный байлык ул балаларыгызга үзегезнең эш һөяргә өйрәтегез. Һөнәр бирегез. Мона ул һөнәрне, эш һөюҙе, эш яратыуҙы бер кем дә алып китә алмай. Уны ут та яндыра алмай, һыуҙа батырып алып китә алмай. Ул югалмай, һеҙҙең менән ғүмергә ҡала тип. Яраусылығы ҡайҙан килә? Ғәҙәттә бындай шөғөл, бындай талант бит нәҫел буйынса ҡан менән дә килә. Мин уйлайым, атайымда ғына түгелдер ул. Ул олатай, ҡартатайларҙан килгәндер. Минең олатайым Хафиз, олатайым ошо һыуҙың, Тәйрүктең теге яҡ ярында ғына торған. Үҙе ваҡытында сәүҙәгәр кеше булып эшләгән инде, 21 йыл үлгән, атайым 3 йәштән ятим ҡалған. Уның олатаһы атайымдың, Хафиз олатайымның атаһы була инде. Шаһи хәҙрәт булған. Уҡымышлы кеше Шаһиевлар шунан киткән ие. Шаһи хәҙрәт, Ҡотло-Мөхәмәтовләр мында бара, Байназаровтар бара мында. Бөтәһе лә бер тамырҙан Байназар ҡарттан киткән. Ошо ауылды ҡарай башлаһаң, 70% туған был ауылда беҙҙең. Данлыҡлы йырсы булғандар, Ҡөрьән уҡып, намаҙ уҡып, ваҡытында заманынса просветитель булғандар бит инде. Уҡымышлы кеше булғандар үҙҙәренә күрә ул ваҡытта. Өләсә яғынан килгәндә Өтҡолда Мәхмүт Ишан, уның зыяраты, уның тамырҙары тоже бик киң. Мәхмүт Ишан тоже ғалим кеше булған. Уңа ылау-ылау халыҡ сират торған, таруланыға килгәндәр бөтөн тирә-яҡтан. Шул йыны бирелеп килгәндер инде атайыма, атайымдан беҙгә, беҙҙең балаларға, 2 туғаннарға, 3 туғандар бөтәбеҙ ҙә йырлайбыҙ. Кинйәбулат ауылында ул йырламаған ғаилә юҡтыр. Аҙаштырған бұлан балаһындай ялғыз башым ситта интигам көндарында төнөн йөрәгем янау исемә төшһә туған илгенам көндарында төнөн йөрәгем янау исемә төшһә туған
илеген. Был гаилә өсөн туган авылга ярдәм итү изге бурыч санала. Бүген Кинәбулатта иман нуры тарата торган изге урын булып мәсет балкып ултыра икән, авыл муллаһы Сәрвәриддин Котлы-Мөхәммәтов агай әйтүенсә, бында Шаһиевтәрнең өлеше зур. Харис Хызырович мине сакыртып алдылар. Аузай мәсет төҙөйөкме? Мин әйтәм, төҙөйөк. Хәл юк бит әле. Менә шулай Башпромбанк 25 миллион аҡса бирә, давай башлайыҡ. Алла ярҙам бирер әле тине. 15 миллионға ошо бураны һатып алдыҡ. Колхоз ярҙам итте, фундаментный блоклар белән пристройкаға кирбесте Шагиев Хайдар бирде, кирбес. Баш ябулары бөтөн мына шул төҙөлөш материалдары Әхәт Хызырович ярҙам итте инде. Унан һуң Марс Хызырович ярҙам итте инде, 5 миллион аҡса бирде, ул ваҡытта миллион ине. Бер беҙгә генә хас түгел, ул бөтөн нормальный кеше үҙенең ауылын, үҙенең туған ерен яратып, һағынып ҡайта. Ҡулынан килгәнсә, ир егетмен дигән кеше үҙенең ауылына, үҙенең йәшәгән еренә ярҙам ҡулында һуҙырға тейеш. Атайымдың мудрысын шунан әйтәм. Бер ваҡыт ҡайттым да, малай саҡта, бер 16 йәш булғандыр, ниндәйҙер конкурста ҡатнашып йырлағас, мине давай училище искусствоғамы, институтҡамы саҡыралар тип ҡайттым. Атайым миңә бер генә һүҙ әйтте. Улым, һин һөнәр ал, тине. Йырларға ҡайҙа ла өлгөрөрһөң, тине. Һөнәр ал, ниндәйҙер һинең һөнәрең булһын. Тауышың булмаһа, һин кемгә кәрәк, тине. Яҙған Шаһиевтәрҙең алтыһы ла ауылда атай нигеҙенә яҡын тирәлә урын һайлап өй һалған. Хызыр улдары Харис, Альберт һәм Әхәттең ғаиләләре шунда уҡ йәшәй. Башҡалары ҡайтып китеп йөрөй. Баҡсаларында еләк-емеш, картуф үҫтерәләр. Балаларға хеҙмәт тәрбиәһе биреү өсөн тиҙәр. Бөтәһе лә умарта тота.
Атай-олатайҙарҙың кәсебен онотмаҫ өсөн тиҙәр. Ауылға ҡайтҡанда кем хужалыҡ эштәре менән булыша, кем спорт менән шөғөлләнә. Башкиргаз асыҡ акционерҙар йәмғиәтенең Стәрлетамаҡ филиалы директоры Харис Хазар улы Шаһиев, мәҫәлән, футбол уйнарға ярата. Мин Персет колхозы булып эшләгәндә 73 ел иң тәүлек колхозда фермалар төҙөмө эше объекты төҙөп тордым. Мин аны белән үҙем спорт менән шөғөлләнгәс белдем, что йәшләр өсөн бер ниндәй агитация кәрәкмәй. Если әҙ генә малы-мальски условия бирһәң, йәшләр үҙләре ошо здоровый образ жизнена кулланалар. Ҡыш көнө инде ана безнең мәктәптә спортзал бар. 12 метр киңлек тоже һалдырдык. Үҙем председатель булганда, анда тоже бик йәшләр бик актив ҡатнашалар. Но бүгенге көндә инде эсеү мәсьәләһе, наркомания мәсьәләһенә килгәндә инде особенно егетләр ягынан, йәшләр ягынан мин үҙем беләм, самодеятельностька бик алыҡтыр булмай малайларҙы. Ә менә спортҡа килгәндә инде алар бик актив ҡатнашалар. Шуның өсөн прежде всего менә иратлар өсөн менә ул йәшләр өсөн менә мондый условия обязательно һәр бер бәләкәй генә әйтәйек инде үҙәк ауылларда булырға тейеш. Йыр тураһында нимә әйтә алаһығыҙ? Халыҡ йырҙары тураһында? Башҡорт халыҡ йыры минең өсөн теге әйтәйек инде просто йыр түгел, ул беҙҙең тарих, беҙҙең традиция әйтәйек. Шуның өсөн башҡорт халыҡ йыры менән бергә үҫтем. Аллаға шөкөр, ошо көндә лә шуларҙы тыңлап, үҙем дә йырлап йәшәйем әле. Кемдең тауышы, кемдең моңо Хызыр ағайҙың моңона яҡыныраҡ? Ҡайһыныһы яҡыныраҡ атаһының тауышына? Атаһының моңона ҡайһыныһы яҡыныраҡ? Харистыр. Харис ағаймы? Шулайҙыр әй. Парлап ҡына парлап атылар егеп тимин һайы турака гнаһи ҡайһиле дарҙан килгән туралар. Туралыктар һеҙгә аһайы бирелгән тимин һайы туракайы гнаһи ақылы дарығыз камилғайы күрәу. Туралыктар һеҙгә айы бирелгән тимин һайы туракайы гнаһи ақылы дарығыз камилғайы күрәу. Хызыр улдары Марс, Харис, Ғали, Хәйҙәр заманында Стәрлетамаҡ ауыл хужалығы техникумын, аҙаҡ юғары уҡыу йорттарын тамамлаған.
Һуңгы берничә ел Стәрлетамак совхоз техникумының директоры булып Гали Хазар улы Шагиев эшләй. Техникумда уку-укыту эшләре югары кимәлдә куелган. Ярдәм тоеп, туган яктан килеп укучылар да байтак. Социаль көнкүреш мәсьәләләре уңышлы хәл ителә. Быел хужалык планды арттырып үтәп, дәүләт бураларына 3000 тонна иген, шул исәптән 1000 тонна югары сортлы бойдай орлыгы һалган. Һуңгы елларда соя, сөгелдергә лә игътибар арта. Малсылыкта күрһәткечләре елдан-ел тотыроклы яхшыруга бара. Атайбының оғышта бетінде қатнашып, қатты яраланып, аяғы қолын практически үздіріп тәйтай кетті. Шында мен ойлаймын, енді Құдай тағала бұл кішіні меңәрлеген халық қырылған вақытта хақлап қалғандар деп. Мына әлі вақытта мен өзімсе ойлаймын, алар ол бір өлгенеге болмаған бетін, қатнашпаған оғышта мына біз фронтовик ағайлардың өскен малайлар, қылдар, Аллардың нелерін есінде тұтып, Алларды Құдай тағала хақлап қайтқандар деп ойлайын, өзім саймен мына шындай фікірім бар, қайларды іс көңілден тірейте егенде. Бір аларды ұнытып, алар бірге берген тәрбиені ұнытып кетіп, яңғылыш юлға басырға тиісті көріп ойлайын. Әлі һәл безді өдегіздің бақсағыз қалып келдігіз, сия іргәне. Бұл юққа түгілдер. Қазір бабайбен абының балалардың сияғасын өзі бік яратайыны. Не үшін дегенде ол маласақта Кенеболаттан неге Байғожаға жүріп оққанын еулеп, еміна Кенеболаттың хыртларында әлігі яландық хыртта шолына бік көп сиелер өскенінде. Шол сиелердің істене алып ені атайдың итен сағыннан бұл сиелерді тұртқайын мен, мұна әлігі вақытта да өткен хайын, тәмнеген хайын дегендейінде ұшы сиені қарап, атайды итке алабыз біз. Мен өзім де шылай, менің 3 балам бар, 3 балалар да шылай етіп ешеп атабыз енді. Ішке үйретті деген хүндер келхек, біз хауынерге барған вақытта да, малайлар бетіне хауынерге келей, ей күні естіре. Яра малайлар тезгенен 2 атты бір жолы еуындырып та келдігіз деп ебердейін. Мұна шындай ғана ваққынан еген келгендейін, мұна біз шайтырып өстегенде. Әйтірі керек, мұна бізді ехет жөріге үйретті ол, еңіл жөріге. Мұна егерде хүрәп жүрмәгіз, аяқтарығызды хүрәп жүрмәгіз, ехетірек басығыз дейіп. Мұна жүклеп қайта тұрғайны біз бесен, селек, ұтын дегендей ат башындайынды. Сол вақытта ауылға етті бір ярты сақырым, бір сақырым қалға, нүкі егітлер кем алданырақ жүгірі. Кем алданырақ шәбірек жүгірі тип көз айта тұрғайны. Біз енді малай сақта берін дәрт сақ, арыз онытып кетіп, бір-бірден яршып жүгірі тұрғайны. Мен өзім ауыз қожалығында шайымыз қарғына уже 71-ші жылдан берілі 2 жыл армияға есепләгенде. Малсызлықта шайым, зоотехник болып, колхозда болшайым, парткомда болшайым. Көрәң бірдің ядмыш шылайдыр енді. Аллаға шүкір, біз сол ядмышқа көніп, бірге ішлеген өзіміздің бізге бұйырған ағайынларға, халыққа, бізден жоғары тұрған ағайларға, ағайынларға біз только яқшы яқтан өзімізді көрсетуге тырысабыз енді. Әгерде бүгінгі күнде келгенде, менің совхоз техникумда 550
штатный рабочий белән 200-гә якын преподаватель состав лабораториялар эшләй инде. Вот. Аллаһка шөкер, быел 10 ел булып килә. Пока бер кешенән сын күңелдән авыр хәл ишеткәнем юк. Кайда бармай, нейдер күрмәй, ир егетекәй менәһән ат башы. Шагиевтарның бөтәһен бергә йыйып тапшыру язу мөмкин түгел мәсьәлә булып сыкты. Үзләре әйтмешләй, иң беренче эш, башкаһы азак. Стәрлетамак районы хакимияте башлыгы Хәйдәр Хызыр улы Шагиевтың бер аз форсат таба алуын айрылса озак көтәргә туры килде. Һәр урында уңыш башлыктарның эшмәкәрлегенә туранан-тура бәйле. Райондың дәүләт бураларына республика буенча иң зур күләмдә пландагы 60 000 урынына 63 000 тонна иген халуында яне тәне менән эшкә бирелгән был шәхестең хезмәте зур тиһәк арттыру булмас. Һәр җир улы иген басуында һәр үзегезне тулы мәгънәһендә хуҗа итеп тояһыгыз, ошо җирнең хуҗаһы, ошо җирне хаклаусы, караусы һәм ошо җирдән изгелек күрүсе буларак. Шулай, миңа мына җирдән дә, яланчылыктан да якын эш юк. Мен элек Братья колхозы булып эшләгәндә, иртән кеше йоклаганда нарядка дикле, наряд ителә башлана торган, мин әбҗән көн һайын бер 4-5 яланымды яйлап, матурлап карап чыга торган. Яңынан киенеп, шуннан килә торган наряд бирергә. Киске халкында опять чыга торган яланды карарга. Күндә 5-6 яланды бер карарга кирәк. Күндә үзгәреш була яланда. Аның су белән сыккан ере була, нәмәдер бер мин әйтергә кирәк була шул вакытта. Аның вредительләре дә була, авырулары да була, ул кеше һымак ул бар иген. Бер доктор һымак карап, үзебезчә хуҗалар карап, анализ итәргә тиеш. Вакытында сараһын күреп, рассчитывать итеп, яхшы урожай алырга тиеш. Күп еллар бул хозяйствода мин эшләдем, 14 ел буе бул колхозда, Братья колхозы булып. Килгән сакларда шул 20-22 центнер урожай алалар. Но хуңгы 10 елда яланчылыкты нык җирдә эшкәртеп әйбәтләп, яланнары таза тотып, монда инде механизаторларның бик зур заслугылары, халыктың. Игенчелектә безгә 36, 34, 36 центнер урожай ала торган. Менә бу яландан һезнең исәпләү буенча алдан әйтә аласызмы? Ничек булачак? Бұл яландан бүтін яландарда быел алай бұл хәтле юк инде ул, конечно, бұл бүтән. Но бұл яланда 45 центнер иген бар. 45. Мен не әйтәм, потому что монаны күренеп тора. Монда куйлыгы бик әйбәт. Хатта атларга камасалар. Игенде шәшергә кирәк аны, семенаны ерләргә кирәкмәй. Яхшы калиброванный семеналар белән. И уборка вакытына шул хәтле иген калырга тиеш яланда. Чтобы атлаганда мына бик авыр итеп атларга кирәк. Йырып аягың белән атлардай булмаһын. Вот шул вакытта иген була. Әтеге яланга килеп асфальттан атлап чыккан һымак теге иле йөгереп йөрһәң, анда иген булмаячак бер кашында. Бу яланда, конечно, Братья колхозыга атлаганда авыррак туры килә бит инде. Агрономга ла, комбайнерга ла убирать иткәндә авыррак туры килә. Но зато аны игене бар. Монда хаттаран хөрмәенсә эшкәртәгә бирелә. Без монда гына түгел,
Виш біздің районымызда, Сталтамақ районында, мына 2001 жылда біздің әлекке бірінші секретарыбыз Федор Иванович Маршкин, біланы біздің Сталтамақ Мальцева тип панайбыз енді. Волевой метод білән бізге кіртті олым бұл плоскорезина обработканы. Ерде біз әйлендіріп үргеніміз жоқ. Мына қазір 19-сы сәсу. Оны көрініп тұра бетін, мына ялантада. Әті көптер үйлей бетін. Плоскорезға көссәң емес. Қайуланы көбісе. Мен көп хабан білән үрген районларда көріп болғаным бар. Колхозларда да хабан білән үрген білән. Қайуланы анда көбірек өсе. Иген уражайда кәмірек алына. Мұнда екінші яғы бар туфрак байай. Өзінің астаттығы шында қалып, мұна пазнивный астаттық дебетін ұрысай өт. Ол өзі шында недеп, шіріп, наоборот, туфракта ғымыз арта. Зиянланмай. Мұна біздің хүнгі елларда по району біздің ғымыз артты. Айы. Мұна кеген далай ғалы. Мұна бетін аның корневой система мұна қайдай бет. Ең көбі 7-8 сантиметр ай бет. Бұш ұнға кіргенті. Әнея бізге 25 сантиметр, 30 сантиметрға үріп, әліге тем бөлей гитмеген сақта, сұлқатлы сәлеркі расқотлап. Икенсінен жерді бетәлі қазір юнилеп хүрелі білмейлер. Көбі. Мұна бұл яланда бар, бұл яланда бір комбайн туп, мұна как несік бара, ол нейді өттеге футболный яланда ғамақ. Бұл ялан тип тегеді ол. Потому что плоскорез білән нормально тегеді ішлетіп кәтілген. Мұна біз бұйылар уже күшәбет неге, только дисковать деп. Еще минимальная обработка. Дисковать деп. Қағы бір яланларды вообще убирать еткес, халамын көзден моторлап убирать дәбізді, вообще хүрмей қалдырабыз. Bizim уже опыт андай бар район бойынша. И яз күні культиватор білән моторғын айтып ішкертеміз де, артынан шундық сәсіп қатқавайт деп қоябыз. Екінші яғы бар мұна бұл системаның. Бізде өйтін мұна қара холы түге бара. Қара холы өйіні өйтін әлек яланларда. Ошо плоскорезинаға көшкес, қара холының көп сүймені өйтін мұна үсті қаласына. Біз үсті қалғас аны сыққанын көттіп, культивиріп өттіп бітірәбіз. Афшукты. Хаван білі хүргенде, елда тегені астанан үске, ел хайын, бір елда бұл мұна үстіге астыны әйлендіріп палабыз. Астағын көтеріп палабыз да, теге бір ел бойы, еллар бойы моторлап, әзірленіп ятабыз қадеттерге, астаға афшукты көтеріп палабыз. Сол афшукты бірінен екінші орынға елдан ел сол афшук көбейгеннен көбейе. Амна бұл плоскорезина обработкаларын, бүтін семена афшуктың да әгерде бұл хауыл үсті қала өтінді, обрабатып өттіліп, культивация білән весь уничтожатыстылы. Елда ел солай болса, ялан тазарайды. Мына қара көріп тұрағы, бір афшукта көрінмей бұл яланда. Қайдар қызыр олығыр, мына ялан іштәрі бойынша егенселік турағында сөйлегенде шығыр тыңлағанымақ. Сонда хердің көңілігір ерлағанымақ. Әйткендай, икмәк болға ер болады едер бет әлей бет. Сонда қанатлы хөз бар. Мына икмәк болады егет бәлкі ерді іштірігіз қалыр. Икмәк болға қалғаны бола, аның үстелінде ашыла бола ебет. Семьяңда туқ бола, механизаторларының семьялары туқ бола бүтін халықтың, мен аны яшырында түгіл не бетінде ол икмәк болға ил байлығы бетінде. Икмәклі ил, бәхетлі ил. Шының үшін тамағын тұқ болғайны, ерлап болғайны. Осы орында көңілігілген енді ергелі, бәлкі соны худы бәрірі. Көңілігіз. Келісмей біт әуілі яланда ерлап. Бірдің ғана машинаға отырып ергенде ерлай бедіңді. Мына жерде ішлерге дейіш әйбет. Жерде яратқан кіші. И дәртлі кіші. Мұңлы кіші. Дәртлі кіші мұна мен әйтем әйбет. Мұңлылар кіші, көңілінде мұң. Көңілінде мұңы болған. Айы, но дәртлі кіші дейіп кетіргенде енді мұна ұйылды елларға айтам мен. Әйді? Курай
kurai hisu ya namai başkırt kuray zarı bulma başkırt kuray zarı bulma Yegit tagna kışıv yar yar lamay yera genday dartar bulma yera genday dartar bulma Hay aferin. Hizga yer eng birinchi kimdan keldi? Hem gumman yer san'ati turaganda, Bashqirt xalq yeri turaganda. Yer bizga семьяга кил атайдан барыбыз кала мына жигитlerге күчтү. Чүнки биз атай менен бик көп йөрүгө туру келди, балакачтан йөрүттү, атка утыртып, эргесине утыртып. Яйлап кына кел бурунку башкырт көйлөрүн жырлап жүрүнө. Шунан абзыйлар йырларын инде Марса, мына Харис, Венера Шулайтып бір-бірімізден үйренген біздер енді. Техникумда оқып жүрген шақта қысқа қына деген жырлар шығайын үйдін. Ол уақытта модный деп атабыз жүрейбіз үйдін. Бір уақыт үйде жырла берейін үйдін. Ақлим әні. Атай кірді. Қайдар оны не жырлайық? Ен алай мәғанәһіз yok. Братналык йырлар йөрмәк. Ул китаптылар да үзе укып чыгалар инде, бирәйне менә. Шул китапты менә улым укады. Бик история китаплары менә
бере тұрған Киндия Арсланов, Северный, Орсавитный Северный Амуры, ол китапты, көп китапларды өзі оқып шығала, тарихты білеген олар. Ердің да тарихын біле тұрған енді өзі. Соның сен біз ерлай білген, көп ерлай, біз еңгіл ерларды да білеміз, но бізге по душе өзіміздің башқұрт халық ерлары енді. Бұл бір Туғыстанның председатель колхозы болып ішлеген. Ин ауырсақта. Ол асқа өлмәһеннәр деп халықты ат белән тиеп, үзіне бисән әзерләгән ергә нигә сыгарып те общепитта халыкта саткан. Кеше асята бит. Ай. Тегендә лишь бер яланга сыккан. Яланга сыккан, значит, ул ашай, ул үлмәй. Үлетәм кала. Шуннан бана бер семьягә исенә төшкәндә Давлетовлар, милләт агайлар. Атай үзе хугыштан кастыр белән кайтып килгән. Бер теге уполномоченныйлар хәйрде җитәкләп алып китеп барганнар. Ул хәйрдең артыннан хатын теге апайын Дэвид. Ул апайның артыннан 7-8 бала илап йөгергәннәр. Белмәйм, атайның аның арызы булганмы, нәмә булгандыр, но хәйрдә тартып алып тегеләргә кире биреп кайтарган бит инде. Кайта үзенең йортында хәйрлап киткәннәр. Председатель колхозы булып эшләгән бит инде. Аның кабатлай торган инде. Без председатель колхозы булгас. Дәүлә барысы председатель булды, шуңа Харис. Менә минлә 26-27 яшьтә китереп куйдылар председатель колхозы. Аның бик халыкты яраты ул. Мына безгә әйтә торган инде ул. Егетләр колхозник киләр. Колхозник инсанермы, эшләгән кешеме шу колхозда, укытучымы, ул идарага килә, аның нуждаһы булгас. Һезне халык хайлап куйган, һез шул нуждаһын, шул халыктың иршад итәргә тиешлеген. Бик крайний сакта гына юк дип кешене сыгарга тиешлеген. Юк дип сыгарган сактала, бу вопростар решать ителмәгән сактала аңлатып сыгарыгыз. Нишәп был хәлде бүгенге көндә булмай, может, мына нәрсә булыр. Мына шул кәңәшләре, конечно, алар безнең өчен барыбыз өчен дә бик зур инде. Мәктәп халыкты ярату, халык белән эшләү. Потому что халыкты үтнисек, халыкты һин яратсаң, халык һине ярата. Шуан бер яраткан не була торган аны, бер-ике куплетын гына йырлай торган инде уңгы еллар. Ой тирәктәр гөрләп тора. Ханы дугастар хайрай башында. Хан дугастар хайрай тирәктә. Икеләгенә туган ай ысраша. Ханы дугастар кеүек хайраша. Хан дугастар кеүек хайраша. Фатих апай, улдарыгыздың кайны һәйбәтрәк кырлай һәлеңсе? Bilmeyim, elbet şefirlidir. Uğurcasın.
Былай нейлері мұң яғынан Марс білән Хариста матур ерлилар инде. Ну, әлбетте тауыш шәп. Альберт Хазыр улы Шаһиев ата-сәһенең, агаларының фатихаһын алып, йырсы һөнәрен һайлаган. Сәнгать өлкәһендәге уңыштары өчен уга Башкортстанның атказанган артисты дигән мактаулы исем бирелгән. Ну, безнең гаилә инде дөресен әйткәндә әле күбе авыл хуҗалыкта эшләй. Ер менән бәйле. Ни исем дигәндә әлеге атай үзе ер кеше булды. Заманында председатель колхозла булып эшләне. Шуннан инде агайлар да шул ергә тартты. Агайлар шулай ук бик әйбәт йырсылар. Әлеге вакытта ла алар бөтәһе йырлайлар. Йырсы сәнгатен һайлаһалар инде алар бик Мен уйлайм инде көчле йырсы булырлар инде. Ул бәхет инде мия бердәм тиде. Беләм сәген 35 яшыңда профессиональ ярсы юлын һайланың. Профессиональ ярсы язмышның хукмагына төштең. Шулай бит. Яшәрәк сакта мөмкин түгел инде. Яшәрәк сакта инде мөмкинчелек булды ул минем. Бәлки 21 елларда 76 ел беренче мәртәбә мин нигә кергәнем инде. Шул булды ул вакыт конкурслар булды районнарда үткәрә торганнар. Халык иҗады дигән конкурс була торган. 76 ел мин Өфөлә йырлап башкорт халык йыры уелды. Мин анда чөнки бик яшенем 16 гына яшене. Мин анда беренче урын алдым. Шуннан мине Заһира Исмагилов дигән сәнгать институтына подготовительный курска сакырды. Ну, шул вакытта әлеге балалы тавышы булгандар инде, тавыш утырып та үтмәгәндер инде. Педагог инде әйттем я. Мин кустым, миннән ярсы булмай, һин кайт, авыл хуҗалыгына бар. Әлеге безнең шул башкорттың горурлыгы бар. Аванлыгы, дуамаллыгы, горурлыгы, Яңгыйгандыр. Яңгыйды күтәреп токтым да, шул авылга кайтып киттем. Шуннан армияга киттем. Армияга кайткас инде әлеге гаилә булып китте. Укырга туры килмәне. Ну, шулай да мин йырды ташламадым. Йыр минем һәр вакыт итте. Үзебезнең авыл клубында эшләнем. Шуның Ишембайда дворецта эшләнем. Гел йыр менән бәйле булды. Шуның агайлар да инде атай да әйтте. Яраты бөтәһе авыл хуҗалыгында эшләмәһен. Арабызда бер йырсы булсын дип. Шуннан менә шул 35 яшьләргә мәйеткә шул профессиональ сәхнәгә менеп киттем инде. Конкурсларда йөреп. Башкорт халык йыры һинең өчен нимә? Башкорт халык йыры ул үзендәге диапазонлыгы менән, үзендәге моңы менән, шуннан үзендәге мәгънәһе менән. Башкорт халык йырында аны 4 кенә бойдан 5 аңлатып була, 5 тарихты һөйләп бирә. Маңнайыңда болар орая маңнайыңда болар. 19 Bo
Сақта оң қолында болар оң қолында болар Борындан тауған йорт, тауған ауыл негідін хақлау Кenya улдың бурысы ханалған. Йолаға тап келуі әлбетте һәйбәт күренеш. Әмма Кenya булаттар Хазыр ағайдың Кenya улы Әхәт Шаһиевты йола буенса түгел, кулынан килгәне өчен үзләренең ударник крестьян хузалыктары ассоциациясының рәисе итеп хайлагандар һәм үкенмәйләр. Әхәт Хазыр улы менән Ишембай районы Һабантуенда һөйләшеп алу форсаты булды. Һабантуйда мал кышлату һәм сәсү һөдемтәләре игълан ителде. Ударник хузалыгы еңеүсе дип табылды һәм УАЗик машинаһы менән бүләкләнде. Быел көҙ Кenya булаттар дәүләт бураларына планда каралган 1500 тонна урынына 1660 тонна иген һалды. Ит, һөт һәм башка малсылык адыктары етештерүдә лә район буенса алдынгы урындар биләйҙәр. Шаһиевтарның бөтәһе яраусы. Беләмсә хәлләр лайыгыз. Атайыгыз тураһында моны ошо яһәттән бәләкәйдән нимә эшләйгез? Моңдыла көстүлә мин интеп сүгел булгас ин әдәмиялек канан. Мин туганда атайга 45 яш була, әнигә 44 яш була. Шунсын атайдан ныклы, моңлы итеп күрсәтеп йырлаганын мин бик исәмәйем, но һаманда йырлай торгайны, йырларга мине дә өйрәтеп маташты. Агайлар бик матур йырлагас, мине әйтә торганнар, һин атайга охшамаган, һин әни яңа тартканың. Мин йырлай белмәһен дип. Но бай әкренләп йырлай башладым инде. 2нче класста мин Неден Хосайна Хосайна туган авылын бергәләп атай менән диванга утырып, ул мине беренче мәртәбә шул йырда өйрәтә башлады. Тату гаилә эш эшләп үткәнегез, селектергә йөргәнегез шикелле, һезнең хатта бер йырыгыз ничек атала әле? Селек йыртылар агайлар, селек мия эләкмәне. Селектергә йөргәндә? Селек йыры, мин селек мия эләкмәне. Агайларга шул йыр эләк калган, алар значит йырлап, мин дә ул йырда өйрәндем ул. Нигъмәт арыһым без генә селек йыртып йырлайлар инде. Әллә йылышкан вакытта ул йыр безнең любой бер табын була икән, обязательно шул йырман без иле башлайбыз, иле шул йырман тынтып тамамлап куябыз. Соқыр туптар уйнап арыгастың Қармақ халырға бар зор көлігім. Менің ұлым ойнап ерідіртеп, ойлап ерір мәңмін сетилда. Менің ұлым ойнап ерідіртеп, ойлап ерір мәңмін сетилда. Тауҙар ватып,
таштар ақтарғандам, Хәҙе булар хәҙә минем уйымда. Эштән арып ялдар иткән саҡта, Хәҙә булар хәҙә минең ярымда. Эштән арып ялдар иткән саҡта, Хәҙә булар хәҙә минең ярымда. Хазыр ағайдың холқы, аның фиғилдәре тураһында нимәне һеҙ улдарына күскән тип һанайығыҙ? Дөрөҫлөгө атасынан күскәндер. Һәр ваҡыт әйтә торғаны. Нитмәгеҙ, дөрөҫ булығыҙ, үҙегеҙҙең артығыҙҙан аламай юҡ алмасын ди торғаны. 1919 йылда Ҡытайҙа эмиграциялар тыуып, ғүмер буйы сит илдәрҙә йәшәгән. 1995 йылда беренсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына Гонконгтан килгән делегат Морат Искәндәр ағай саф башҡорт телендә биргән интервьюһында телде, моңдо һаҡлау ғаиләнең төп бурысы тигәйне. Әлбиттә, яраусынан яраусы тыумасҡа ла мөмкин. Шулай ҙа был бәрәкәтле нәҫел, Шагиевтар тоҡомоноң, ғөмүмән милләттәштәребеҙҙең артабанғы быуындары вәкилдәре лә атанан күреп үк юныр тип ышанғы килә. 3-нче мең-йыллыҡта халҡыбыҙҙың милли йөҙөн һаҡлау уларҙың ҡулында. Яҡшы атҡа менеп ҡулына алған ҙаҡай тигәндә ҡоралын аянаған йәнен түккән ҡанын тик бирмәгән башҡорт уралын тик бирмәгән башҡорт